Бырах! Доброе бодрое утро! Сегодня мы находимся в Норвей парк, веревочный парк города Якутска. И сегодня этап веревочный парк. Соответственно, наши участники сегодня попробуют свои силы на двух трассах – синяя и зеленая. На этот раз наши участники будут проходить не на скорость эти трассы, а на качество. Посмотрим, как они справятся. Ол курдук була иккис күммүтүгэр бу кыттааччыларбыт үчүгэй баҕайытык тиийэн кэлэннэр аһаан сиэн күүс уох ылынаннар билигин пааркаҕа оттон эйтэн хардыытын курдук маннык хаачыстыбаҕа барыахтара. Ол хаачыстыбаларыгар буолан оттон штрафтара бириэмэлэрэ көҕүрээн иһэр. Ол курдук буолан билигин көрүөхпүт, хайдах курдук кытталларын, оҕолорбут, аҕаларбыт бэйэлэрин кыттан көрдөрүөхтэрэ. Көрөн иһин. Оставайтесь с нами. Билигин буоллаҕына бу аҕалар уонна оҕолор снаряжениеларын ыллылар, уонна кэтэн көрөнөн билигин барытын кээмэйдээн сөп түбэһэрин курдук бэйэлэригэр оҥостуохтара, ключевых под себя оҥорон биэрэллэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына оҕолор атын трассанан, аҕалар атын трассанан бараллар, онтон ким, ким түргэн диэн буотах манна, ким хаалаахтык оҥорор диэҥҥэ барыахтар, онтон бэйэлэрэ бу инструктордар көрөн туран баалларын эбэн көҕөрсөн диэхтэр. Кэлэр аны. Билигин көрүөхпүт. Бу ол курдук буола оҕолорго маннык еще бакааскалар, уонна бу туун карабинын уонна бу пояһын кэтэһэ Бу кэнниттэн буоллаҕына оҕолорго аҕаларга бу каскалара суох этэ дии. Аҕаларга аҕаларга каскаҕа суох этэ дии. Диэбэтилэр баттыы. Улахан дьоннор диэн улахан дьоннор буолта. Оҕолор диэн оттон оҕолор, онон оҕолорго быдан тирэхтээх буоларын курдук маннык каска бүппүт. Атан мандыка биирдэм сылдьыбытыҥ да. Оо, хаҥа дьон. Хаҥа дьон да. Дьэ манна буоллаҕына сүрэхтэнии, ол аата буоллаҕына ынырык диэн туох технология эпиэтинэстээх буолла диэн. Отон тугу этэххинэ бүгүнтэн? Бастакы миэстэни. Бастакы молодец. Настрой еще эни кудук настройдаах, онтон хас биирдии команда не хите буолуохтаах бастыыр эрэ туһугар киирсэллэр манна. Онтон салгыы күрэх хаамыытын биһиги кытта тэҥҥэ көрүк. Дорогие телезрители, мы с вами находимся около первой зеленой трассы. Пока наши участники сейчас готовятся, получают снаряжение и проходят инструктаж, а у нас есть возможность с вами посмотреть, как выглядят эти трассы. Для этого нужно подняться на второй этаж вот такого деревянного сооружения. И начинается она с зиплайна. И далее проходят препятствия. Крест-накрест, видите, как карабины расположены? Карабины смотрят всегда в разные стороны. Оп. Крикнули «Свободно!» Нам ответили «Да». Это значит, что зиплайн свободен от чужого снаряжения, и мы можем скатываться следующий. Отстегиваем ролик, цепляем его как угодно. Можете с этой стороны, либо с этой стороны. Один карабин сзади ролика, второй карабин спереди ролика. И чтобы они нам не мешались, берем свои карабины, поднимаем и ложим. Запомнили? Угу. Потом одной рукой хватаемся за все три веревки, вторую руку ложим на ролик. Так, сели, чувствуем свой вес. Одной рукой хватаемся за три веревки, вторую руку ложим на ролик. Положили, поднимаем ноги и приземляемся четко двумя полусогнутыми ногами. Вот так. Увидели? Угу. И хватаемся за желтую ручку. Все. Хоп, ноги поднял и поехали. Веревочный парка вот онтон бу бастакы түһүмэҕэр киирээри бэлэмнэнэ турабыт, онтон бу тугун астыбыт, туохтан бу эчилии тугулла дии. Дьон бу хайдах эбити? Бастакытын кэлиитэ? Хайдах эбити бу? Бу парка оҥоһут уонна бу күрэх төрдүс түһүмэх. Ата бу парка оҥоһута үчүгэй буолаата. Бардыгар сылдьар киһи билиэ этэ. А так бу интэриэһинэй эбит. Манныгынан биһи саҥа дьон тахсыгы этиһин өйдүүр эбит. Ата туох тыллара ата били үөрэтэллэрэ үчүгэй эбит. Өтөтөн биэрэллэрэ. Кыра туохтар баар буолаабыттар ошибкалар ону хайяга пулатыыта ошибка барта баалынан эбит кирах на время батах балга на качество. Онтон бастаан биһиги бириэмэ кудаһанааппыт ол кэтэн булата тэрийээччилэрбит этитилэр качествоҕа диэн отоо яхына бу инструктордар этиллэринэ скоростка буоллаҕына оттон по технике безопасности кутталлаах диэн холобур киһи сыыһыдьан тугун эрэ сыыһа иинэн кэбиһэн оттон бile бириэмэ кэртиитэ ота качество буоллаҕына бээлэгэ онтон бааллара туттуктаахтар үчүгэй онон барыга диэтилэр дьон да эһиэхэ баҕарабыт бүгүҥҥэ ситиһиини оннотон главное травмата туох үчүгэй баатык бүтэрэргитигэр. Вот, ити курдук, онто ити курдук буоллаҕына, этиэхпин баҕарам бу хас да трассалаах, ону бу биһи буоллаҕына халлаан күөх уонна от күөх диэн трассанан барарбыт, от күөх буоллаҕына ол турар башняттан оҕолор бараллар, уонна то үөһээҥи башняттан, төрдүс үһүстээһиттэн улахан дьоннор бараллар. На вас надели обвязку, это ваша страховка, на которой находится два карабина и один ролик. Как пользуемся карабинами? Черную штучку, либо колечко вниз и вовнутрь нажимаем. Все достаем, пробуем. У кого не получается, говорите мне, я вам помогу. А у нас другие. Кто справился, обратно убираем в петельку, чтобы они нам не мешали. Автоматы. Бесконечные, да? Вот так должна висеть. Вот. Это ролик. Он вот тут тебе висит. Угу. Я могу только левой рукой это делать. У всех получилось? Получилось у тебя? Да. Давай фиксируем. Фиксируем обратно, где они у нас изначально висят. Если вы справились, вы должны смотреть на меня, не трогая карабины и ролик. Все, супер. На ролике точно такая же система. Сейчас не пробуем, там абсолютно то же самое. Самое главное, золотое правило веревочного парка – это всегда быть как минимум на одном карабине. Это наша безопасность. Передвигаемся по трассе мы с двумя пристегнутыми карабинами. Карабины закрепляем противоположно друг другу. Кольцо на вас, кольцо на меня. Видно? Карабины немножко разные, кого-то просто черная штучка на вас, другая на меня. Ясно? Крест-накрест. Такими красными метками обозначены все страховочные элементы на трассе. Просто ваши подсказки. Возник вопрос, куда перестегиваем карабин, смотрим, где эта красная метка. Все, я пристегнулась, могу начать движение. Поднимаюсь. Сейчас я поднялась с вами на платформу. Вот эти круглые штуки называются платформами. На них максимум стоит 3 человека. Идет четвертый, просим подождать. Смотрим, что там трое, ждем, когда один пройдет дальше. Принцип золотого правила. Сейчас у нас идет перестежка. Сначала один карабин, потом второй карабин. Во время того, когда я перестегиваю карабины, я на страховке нахожусь. Понятно? Это как минимум один карабин у нас должен быть всегда зафиксирован. Красная метка, значит, я закрепляю карабины сюда. Перед нами первый этап трассы. Если возникли вопросы, как и что здесь делать, смотрим на наши таблички. Внизу нарисовано максимальное количество человек, которые могут одновременно проходить данный этап. Написано, что вы можете вдвоем проходить, но я рекомендую лучше спрашивать у впереди идущего. Будете друг другу мешать. Все, проходим данный этап, проходим за мной по земле до следующей платформы. Снова принцип золотого правила. Сначала один карабин, потом второй карабин. Сюда еще проходим, чтобы вы вот здесь оказались. Мы подошли с вами к этапу зиплайн. Его мы узнаем по синей метке, видим в конце мат и один натянутый трос. Здесь у нас работает серебряное правило веревочного парка. Это один человек на зиплайне. Только один человек может по нему кататься. Мы должны убедиться, что он свободен. Обязательно спрашиваем. Свободно? Нам говорят, да, свободно. Только после этой команды мы можем пристегивать наш ролик. Ролик фиксируем без разницы с какой стороны, как вам удобно. Далее идет перестежка карабинов. Один карабин справа от ролика, другой карабин слева от ролика. Карабины противоположны друг другу, не забыли? Нет. Зафиксировали все на трос, берем карабины и кладем их сверху. Все. Ролик готов, готовимся мы. Сели на свое снаряжение, почувствовали свой вес. Одна рука у нас находится на трех веревках, вторая на самом ролике. Ни в коем случае во время движения не хватаемся за трос. Что бы ни произошло, можно просто отпустить руки, но за трос не хватаемся. Это травма руки. Не прыгаем, не отталкиваемся с платформы, поднимаем ноги и направляемся прямо. На рисунке мы видим стопы. Соответственно, мы двумя ногами приземляемся. Вот таким образом. Ни одной ногой, ни коленями, именно двумя ногами. И хватаем желтую ручку. Еще раз повторюсь, мы должны убедиться на 100%, что зиплайн свободен. Мы видим, что там никого нет на платформе, люди пристегнулись, поехали. Но человек может висеть на самом тросе. И вы его не заметив, столкнетесь. Ясно? Да. Немножко вперед пройдите еще. Сейчас я вам покажу. Все, одна рука на веревках, вторая на ролике. Поднимаю ноги и направляюсь прямо. Ноги схватила желтую ручку. Также есть ручка для ноги. И поднимаюсь на платформу. Но бывают моменты, когда мы приезжаем и не успеваем схватиться за ручку. Нас отталкивает назад. Ничего страшного, ждем полную остановку ролика. Разворачиваем себя и подтягиваем. Подтянули, схватились, встали. Также бывает во время движения нас разворачивает боком. Мы же не можем одной ногой приземлиться, правильно? Это травма. Мы просто группируем все тело, в мат отъедете, потом подтянете себя. Руку, ногу не выставляем. Поднимаемся на платформу и идет перестежка наших карабинов. Золотое правило не забыли? Нет. Сначала один карабин, потом второй карабин. Снимаю ролик, ролик убираю обратно в петельку, чтобы он нам не мешал. Карабины перестегиваем на любую красную метку, куда вам удобно. После того, как я все перестегнула, какую команду могу дать? Свободно. Свободно, обязательно. Там человек стоит, ждет вас. Трасса надо рахматов. А так зиплайна еще и рахматов. Карабина начала на противоположную вот так. Берел на каратаха, он а так страховку ларин. Надо им. Ата ката пола. Балагanya kan was так. Кырды кутунау. Үчүгэй, к победе. А так, боевой дух, үчүгэй. После того, как дети скатываются с зиплайна, начинается полоса препятствий. Всего на второй зеленой трассе 13 таких препятствий. На первой зеленой, на которой сейчас находятся наши отцы, таких препятствий 11. Процесс будет следующим образом. Когда дети все пройдут свою полосу препятствий со второй стороны, то есть вторую зеленую трассу, а папы пройдут первую зеленую, тогда они поменяются трассами, и дети начнут проходить первую, а отцы, соответственно, вторую, там, где препятствий 11, 13, 13 и 11. Короче, вот так. Сейчас у нас дети уже начали и двигаются здесь с большой осторожностью по направлению к вон той конструкции, которая выглядит как подвесной скалодром. Очень интересно на самом деле. Все дети идут спокойно, соблюдают технику безопасности. И далее, после подвесного скалодрома, они снова скатываются по зип-лайну. Ол курдук буоллаҕына аҕалар уонна оҕолор саҕалаатылар бу барар туох трассаларын. Бу көрөбүт курдук бу аҕалар билигин зеленый один диэнэн баран иһэллэр. Ол кытта оҕолор зеленый два диэнэн оҕолор бардылар. Оттон манна туохтар хас биирдии этаптарга туох отрезоктарга инструктордар сылдьаллар. Киэнэ буоллаҕына бу бэлиэтээн иһэллэр туох сыаһалааҕын көрүннөр оннук баалларын көҕүрэтэн иһиэхтэр төһөпкө барар буоллахтарына отон үчүгэй ааҕылар буолаа дии. Ото салгыы барар буоллахпытына бу буоллаҕына арыычча аҕалар кинилэр уһун соҕус уонна арыычча ыарахан соҕус диэтилэр онон барыаллар онтон маны ааспыттарын кэнниттэн салгыы бэһис этаппытыгар баран иһэхпит. Иккилэр быһаахтар. Там двое, да? Да вроде двое, но крикнул свободу нет. А он крикнул, ага. Ну все, давай. Хлопс, приземлился. Там двое, да, их. Можно? Двое их, да. Горы, да? Вон же там площадка с той стороны. Так, а получается там сейчас скалодром, и потом вот это, вон там канат с палками, скалодром, подредельный трос и финальный зиплайн. Я по НВК видел, как они проходят. Ага. Как они не умеют, говорил, когда по телевизору смотрел. Легко же. А сейчас сам. Не совсем, да? Да. Ол курдук буоллаҕына биһиэхэ манна биир элэхэдээх болельщиктаахпыт Амматтан кэлэ сылдьар. Уонна дьэ кимиэхэ кэлэн ыалдьа сылдьаҕын уонна бэйэн туох көмөнү оҥоро сылдьаҕыный хамаандаҕар? Ааттан дьоммор буллай. Убайым кэлэн күрэхтэһэ сылдьар Ларионов тар семьялара Амма эмиһиттэн онно кинилэргэ илии атаах көмө наада буолла туда-сюда үүрээһиҥҥэ Аныке. Ата эн көрүгүнэн бу күрэхтэһии бэҕэһээҥҥи уонна бүгүн күн хайдах аһан иһэрий? Ата күрэхтэһии үчүгэй барыта. Туох туга үчүгэй, тэрийээһинэ үчүгэй. Барыта чокка баран иһэр. Туох графигынан барыта кэмигэр кэмигэр. А Чакытаат. Көрөгү курдук бу күрэхтэһэ дьаллар. Настроениелара үчүгэй, главное. То онно бүттээйитэ ким? Туох да күүстээх, бэлэмнээх, кыахтаах кыайар буллай. Махтал. Онтон уонна уолгар, уойгар салгыы инник көмө илии атах буолаҥын, көмө буолаҥын бу күрэхтэһиини түмүктүүргүтүгэр этэҥҥэ. Это нормально. Мне самое сложное. Дьэ бу кимиэхэ балейдии кэллиэҥ уонна кимиэхэ көмөлөһө дьаҕана диэн вопрос. Здесь энтер дьаһаллабыт. Сиэннэр да. Алтан дьэ. Алтан дьэ. Диригиттэргэ. Ага. Кэнэ куората кытал. Мин бэйэм Хаҥаласпыт. Дьиэ таарыйа, ханньана таарыйа. Дьаһаллабыт. Ата бу бүгүн уонна бэҕэһээ күрэхтэһии хаамыыта хайдах баран иһэрий эн көрүүгүнэн? Мин көрүүбүнэн тэрээһин үчүгэй. Туох кыттааччы да иһин бастакы иһин тахарбыт. Бу күрү маннык буолутара буоллар үчүгэй буолуй. Өссө тупсуо этэ. Ол этэн туотата да өссө этии киирэрэ буоллар. Ыалдьааччылартан. Свободен. Свободен. Evet adın ne? Бир икки тыл трасса хайдах эбитий? Атын туос, куталаос. Куталаос, да. Диктен куттан киха. Тайын ахакка хен. Ото билин бу кэнниттэн үсү биир халан көхөөрөҕүт дии. Ол өссө үрдүк. Онон сыгырхан диэн. Онтон хайыбыппа. Кыйы туһугар диэн. А, кыйы туһугар. Киинэҕэ курдук тураҕын дии. Крепкий орешек. Давай. Учитывая, что у меня фобия высоты. Это очень хорошее испытание для самопроверки. Ол курдук төрдүс этаппыт бүтэһик это тугун бардыбыт линиятыгар линията олоҕуна халлаан күөх синяя линия маннатан ол күөхтээҕэр бу сине арыт чыырхан маннатан аҕалар бараары бэлэм туралар бастакы аҕабыт Амма хамаалата бараары бэлэм ол кайтан көрүөхпүт хайдах буоларын тоойдехина блин бу аҕалар кайтан оҕолор барыахтаахтар оҕолор буолаҕына хойутуту тоойдехина хас биирдии хамаанданы тэҥҥэ ыттахпытына бэйэбэлэрэ көмүлүсүһүөхтэрэ этэн биэриэхтэрэ диэн туохтаах бэйэбэлэрэ көмүлүсүһүөхтаахтар холобур бу сыыһа карабиннары холобур карабиннарын илиэх дьаллар бу карабиннары ола маннык дьахтаах тур маннык иккэрдитер крест накрест маннык холобур бу түттэн маннык илиилээх дьал буолаҕына иннэ эмиэ туохтаах аллара ылан көҕүрээн иннэ бэйэбэт хабарыктаахтар көрөбүт бу барда бу уһун болан туох зиплайн уһун болан шей бай холобур биһиэхэ основной туохпут маннык диэн бу кыттааччыларбыт үөрэ-көтө настроениелаах дьыллара биһиэхэ үчүгэй баҕайы холобур бу процесстан этэх процесстан маннык туох наслаждение ылла диэбит буолла дии онон онон хас биирдии киһиэхэ командаҕа ыалдьабыт. Все, дорогие друзья, у нас начинается непосредственно процесс. Все уже проинструктированы, все снаряжены, все заряжены. Давайте посмотрим, как много. У нас на второй зеленой полосе, значит, проходят испытания дети. Дети, помашите. Ей, молодцы, я желаю вам удачи. Не забывайте о безопасности. И с первой зеленой, слева от меня, проходят наши папы. И первый уже пошел на самом деле. Представитель Амгинского района, Уол да Уол, уже скатился и уже отцепляется. Следующий на очереди, да, Александр Митрохин. Мы желаем вам удачи. Да, не забывайте о безопасности. Кухня наһаа минньигэс барда, махтал организатордарга наһаа үчүгэй күрэх буолан ааһан эрэр. Отец года диэн. Онно биһиэхэ кыттаммыт, Гагаринскай округ аатыттан кыттаммыт, үөрэн-көтөн позитив бааллыбыт, энергия бөҕө. Нормально вкусная еда. Вот сижу тут, салат кушаю. Макароны съела. Суп, скорее всего, не влезет, поэтому папе дал. Да. Кухня очень понравилась. Спасибо поварам, то, что нас так вкусно накормили. Вообще салатики, все свежее, все вкусное, не пересоленное. Вообще прям на высшем уровне. Спасибо большое. Обедке буоларын курдук миин, соккой, салат уонна хлеб, итии чай, үүттээх саахардаах. Полдникка оҕолорго яблоко, участниктарга уонна сладкая выпечка. Бүгүн кекс, бэһэ рулет этэ. Менюбут толору сбалансированный. Бу айылҕа сылдьар дьоннорго как раз хэптибэһиэ диэммит оҥорбуппут. Сейчас мой коллега Максим испытает на себе зиплайн на первой зеленой трассе. Давайте пожелаем ему удачи. Пока. Так, бастан турте этен хаттын кутук манны боллаганда бутуга хыджа. То страховочная. Страховочныйга була маны уран баранган уже таман кирәмен. Кирән баранган. Бот түтү кирәмен. Илен баранган бу бөтүн ылан баранган. Тоже кенен бу тохылан. Бу тохыннарга бу мандыкагат бу тоху пар батта. Мандык болукта. Бу хыджа. Икке түтә. Бире бирте, бире бир болду. Плюс өттө. Бондыка вот без раясы ажакытага. Бот түттен да урок мусеп, бот түттен да урок мусеп. Но механ бот түттен чүчкө болот мандык. Мандыкытын лабыт. С этой стороны. И мандык урок. Мехай девет тухуттан. Мандык уран барантан өтү көрдө батты бартын ди. Меня я тоже так сделал, да? Так же? Нет, обратно. А, есть такой, да? Да. Келбедак бene. Олар вот, манта тута вот, бу. Бу бара вот. Жаттан, тоқтан болары. Аны эфирге көршөкпүт.